Mañan anochi ku Dios ke na Iglesia Pentecostal di Aruba, net dilanti di Macro San Nicolas, den edifisio di Ibero High School, nos ta bai tin un anochi sosial spiritual kaminda kuater persona ta bai duna testimonionan ku nos ta invitá henter pueblo pa ta presente. Fara e motibu ta ku nos ke pa nan ta presente pa skucha na promé lugá. Ta bin un señora ku ta bai konta kiko ta pasa ku un kas di famia ora droga drenta. Kon e kas ta bai kai den otro. Keme un señora ku tabata usa droga. Di dos ta bin un kabayero, un hóben, ku e hóben aki e a bira rebelde kontra su famia. Era stòp di bai iglesia, era sigui bai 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 atras te era bai kai den homoseksualismo. Anto nos ke pa splika mañan kon e kos a pasa pa mayornan ku ta ei presente i hóbennan por komprondé e peliger ku tin awor aki. Di tres, lo bini un kabayero ku ta un ruman di iglesia ku na luna di desèmber era bai Colombia pa wak su kurason. Pero fara ora el a yega ayanan na Bucaramanga, e dòkter a punt'é den kua vuelo el a bini. El a bisa ku el a bini den vuelo komersial. Esei ke men di Aruba-Bogotá, Bogotá-Bucaramanga. Pero e dòkter a bis'é, Bo sa ku ta bo kurason ta funshonando solamente 15%? Anto esei ta algu ku mañana anochi nos ke pa pueblo tende, pasobra pa nan era yega lat, pero pa Dios e no tabata lat. Bo ta bai mir'é bibu bibu ta papiando. Último testimonio ku lo bai ta, ta unu grandi di un hòmber ku tabata metí den bruheria, den homoseksualismo i den droga. Kon Dios a liber'é i awe ta un lider ku ta yuda hendenan di sali fe homoseksualismo. I tur esei na nos ke trese pasobra far aktualmente nos tin nos a pas'é na televishon, tin un algu na Aruba ku hende tin ku lanta fe soño.